Советник главы Чеченской Республики Турко Даудов провёл встречу с чеченской молодёжью в Иордании. Он рассказал молодому поколению о жизни и деятельности первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова, его достижениях в развитии республики и становлении мира и процветания на нашей земле. Вай Нохчийн Республикан куьйгалхо, вай нохчийн къоман сийлахь паччахь Рамзан-Хьаьжегара салам-маршалла ду шуьга массаьрга а. Вай ма-хаъара, даиманна вай паччахьо олуш ду, нохчийн къам миччахьа хилча а вай нохчий цхьаъ ду. Урдунехь хилийла, нохчийн ДегӀастанехь хилийла вай, Европе дӀабахана хилийла, муьлхха а пачхьалкхехь болу нохчий цхьаъ бу, тӀаккха Махьира шен къамелехь хаза а эли, вай къоманна даиманна хало лайна къам ду вай, жима къам далахь а, ну, дукха хӀумаш тӀеӀиттаделла, дукха хӀуманех и ловш хьадийна къам ду вай. ХӀинца вай хьалхалера хилларш дукха дийцча, вай дукха хир ду и дийца, вайна хӀинца ала лаьарг хӀун ду?